Assalamualaikum. Kali ini aku bakalan bagi-bagi tips gimana caranya biar kita bisa download audio yang ada di YouTube Studio. Nah, langkah yang pertama adalah kalian ketik aja YouTube Studio di bagian laman pencarian. Habis itu kalian klik dan kemudian tampilannya akan seperti ini. Nah, kemudian kalian arahin ke bagian icon berbentuk musik kayak gitu ya. Nah, habis itu kalian klik, kemudian tara, muncul beberapa list mengenai lagu atau background yang nanti bisa kalian buat untuk keperluan YouTube kalian dan juga efek suara. Nah, efek suara ini tuh bener-bener bisa ngebantu kalian. Misalnya kalian mau bikin video tapi suara yang ada di video itu noise, kalian bisa aja langsung ke bagian efek suara di YouTube Studio. Nah, ini aku coba tunjukin beberapa. Nah, di situ sebelah kanannya ada download. Kalian tinggal klik download ketika kalian sudah menemukan efek suara yang kalian mau. Setelah itu, tunggu beberapa saat mendownload dan kalian bisa langsung tunjukin hasilnya di hasil download kalian masing-masing. Jadi kayak gitu aja, gampang banget, nggak ribet, dan no copyright. Nah, jadi itu tadi tipsnya. Semoga bermanfaat dan see you next time di tips berikutnya. Terima kasih.